Baby, we both know this is not our time. It's time. Hesh kim albıramay, sózlerimizdi umıtpay, asılı abıraylı bolıp turıp, jaqsılap tapsırıp shıqqan. Hámme Qudaydı qıdırıp, hámme ańshılar bolıp, júdá bir jaqsı bolıp, hámmeńizdiń áwmetińiz bersin, hesh kim albıramay, hámme kewilli bolıp, Qudayım jaqsı spektakl bolsın. Amin. Amin. Quda qálese, spektakl zor boladı. Meniń arqamda. Bársheńizdi kútemiz, marhamat. Ne boladı bári? Hámmeńizdi kútemiz. Shaxnoz ózi jılaydı, piyaz ákelmedik. Búgingi spektaklimizdi ashıp beriw ushın sóz filialımızdıń ilimiy hám innovaciyalıq isler boyınsha direktor orınbasarı Nuratdin aǵa Hámitovqa beremiz. Assalawma áleykum, húrmetli professor oqıtıwshılar, ustazlar. 9-dekabr Xalıqaralıq korrupciyaǵa qarsı gúresiw kúnine baǵıshlanǵan Aksil korrupciya aylıǵı múnásibeti menen filial student-jasları tárepinen saxnalastırılǵan «Nápsi bálesi» spektakl premyerasına xosh kelipsizler. Bundaǵı maqsetimiz korrupciya menen baylanıslı bolǵan jınayatshılıq hám huqıqbuzarlıqlardıń aldın alıwda jaslardıń belsendiligin arttırıw, úgit-násiyat jumısların alıp barıw jumısları kózge taslanadı. Spektakldi saxnalastırıwda járdem bergeni ushın Qaraqalpaqstan Respublikası Jas tamashagóyler teatrına filial direktoratı atınan úlken raxmetler aytamız. «Nápsi bálesi» spektakl premyerasın ashıq dep járiyalawǵa ruxsat berseńiz. Áy, Dástanbek bala, aw, kókpede oynama úyde dedim ǵo saǵan. E, nege? Aw, hámme jep shańıp júrseń, balam, otır kel. Qoysh, apa, oynay bereyin da. Oynamaysań deymen, otır. Qoysh, apa, kúnde-kúnde oynaysań, oynatpaysań meni qurı. Áy, mına balanı-ay. Onda telefonımdı berse, apa. Kel. Atań qasında otır, turshı, telefon ushpaq. Apa. Oynay ǵo, balam, oynay ǵo. Biraq buzılmay oyna, yaqshı ma, balam? Dástanbek! A, Dástanbek! O, ata! Dástanbek, balam! Aǵań keldi! Aǵa! Qáne, maǵan aytshı, balam. Aǵańdı jaqsı kóreseń be, ya apańdı ma? Haw, álbette, aǵamdı jaqsı kóremen. Má, saǵan shokolad alıp keldim. O, shokolad! Aǵa, raxmet! Aǵa, aǵa, búgin men eki bes aldım. Kúndeligimdi kórseteyin be? Ákel, ákel, kóreyin. Al, aǵa, qalaysız? Aman otırsız ba? Raxmet, balam, jaqsımız. Óziń jumıslarıń qalay, jaqsı ma? Shúkir, shúkir, jaqsı. Qáne. Mine, aǵa, búgin matematika sabaǵınan eki bes aldım. Aha. Matematika muǵallimi meni maqtadı. Ay, bárekella, matematik balam óziń. Erteń de sóytip kóbeytip bes alıp kelseń, saǵan óziń qálegen krossovkańdı alıp beremen. Ya, aǵa, rastan qálegen krossovkamdı alıp beresiz be? Awa, awa, ras aytıp atırman. Tek sen kóbeytip bes alıp kelseń boldı, balam. Ura! Dástanbek, apań qayda? Asxanada ǵo. Apa! Apa! Aǵań keldi! Yaqshı. Haw, aǵa, keldiń be? Awa, keldim. Jaqsı keldiń be? Awa. Awqatıń tayın ba edi? Awa, awa, házir. Ákel awqat. Ma, ata, shay iship keliń. Házir awqatqa qarap jibereyin, atası. Házir. Aǵa, ne jańalıq? Ay, jańalıq bolǵanda arǵı kóshedegi Baltabay kelin toy berip atırǵan, soǵan aytıp ketti. Bul ne degeniń? Balaǵa aytqanıńdı qıldırıw ushın aqsha bergeniń nadurıs. Awa, ata, aytıp atırǵanıńız durıs. Haw, biraq men házirden-aq buǵan juwapkershilikti sezindirejaq edim. Aqsha beremen desem, aldınǵıdan puqtaraq isleydi. Awa, awa, durıs aytıp atır Aydana apa. Sonda sizlerdiń bala tárbiyası aldındaǵı juwapkershiligińiz ne boladı? Bayaǵı deymen-aw. Aw, házir esap-sanaq zaman emes pe? Bul kúnde hátte kishkentay balalar da óz paydasına puqta bolıp baratır. Sol ǵoy. Ha, tapqan gápine qara. Zamanda turǵan gáp joq, balam. Barlıq gáp mına adamlarda. Ne ekseń, sonı orasań degen ata-babada gáp bar. Gúzde jaqsı jemis jegiń kelse, báhárińe itibarlı bol, balam. Aǵa, aw, usı bastan balaǵa umtılıwdı úyretkenniń nesi jaman? Bunıń tárbiyaǵa ne zıyanı bar? Onıń ústine erteń balam erjetkennen keyin qatarınıń aldı bolsın deymen dá. Aw, balam, men de waqtında bala tárbiyaladım. Tiye bersin, anań ekewimiz seni hesh nársege zar qılmadıq. Minekey, házirgi kúnde qatarıńnan kem emesseń. Ey, aǵa, qartayǵanda dawańshı bolǵan ekensiz. Ey, bala, ornıńa otır. Ákeń menen sóylesip atırǵanıńdı umıtpa. Bul ne degen gápiń? Maǵan qara, bala. Kelin, sen de tıńla. Nápsi degen kewildiń esigi aldında baylawlı turǵan bir kúshik. Onı shınjırınan bosatıp qoysań, qálegenin jep jaman úyrenedi. Ol kúshik úlkeyip iyt bolǵan sayın, úlkenirek oljanı talap etedi. Bir kúni kelip nápsi jırtqıshqa aylanıp ketse, onı boysındırıwdıń ilajı bolmay qaladı. Óz waqtında balaǵa nápsin tıyıwdı úyretpeseńiz, onıń zıyanı kópshilikke tiyiwi múmkin. Sol jaǵın da bir oylań. Maqul, aǵa. Bárin túsindim. Solay demesem, mına dawdıń izi kórinetin túri joq. Meyli, balam, meyli. Meniń aytqanlarımdı qalay qabıllaw ózińe baylanıslı. Men saǵan bilgenlerimdi ayttım. Erteń mendey bolǵanıńda bárin túsinip jeterseń, balam. Al onda, bólmeme barıp biraz dem alaman. Haw, ata, shay ishpedińiz ǵo? Ishtim, balam, ishtim. Ey, usı aǵam da kóp sóyleytuǵın bolǵan ǵoy keyingi waqıtta. Qartayǵan shıǵar. Aw, qartayǵan keledi. Aw, áytewir nárseden qara aspan jerge túsire berdi onshama. Way, mına jerge aǵası. Ilajı bolar. Ey, yaqshı. Ey, shaydan qaraǵan boldı ǵoy. Dástanbek bala, tur, sabaqlarıńdı tayarla. Keyin tayarlayman, Alwa apa. Hey, mına balanı hesh aytqanın tıńlamas. Dástanbek, bermen kel oǵan. Awa, aǵa. Bermen kel. Balam, sen atańa qapa bolma. Ózi adam qartayǵannan keyin sonday uwayımshıl bolıp qaladı. Sen bul gáplerge itibar berme, yaqshı ma, balam? Yaqshı, aǵa. Há. Sen onnansha, mine, mına aqshanı al. Erteń oqıwıńnan qaytarsıń, eń mazalı, eń qımbat shokoladtı alıp je. Yaqshı ma, balam? O, aǵa, raxmet. Yaqshı, erteń barıp, eń qımbat shokolad alıp jeymen. Raxmet. Yaq, yaq. Úyge keshirek qaytaman. Búgin balalar menen kafege bara jatırman. Yaǵ-aw, aǵa, ishpeymiz. Tek mına diplomdı juwıp atırmız da. Yaqshı, yaqshı, erterek qaytaman. Yaqshı. Ey, diplomdı da aldıq. Usı kúnlerge de jettik-ey. Ya, Dástan, haw, bu ne eziwiń qulaǵıńa? Jora, diplomdı aldım ǵoy. Oo, oń bolsın. Raxmet. Óziń ne qıldıń? Aldım, jora, aldım. Oń bolsın, jora, oń bolsın. Raxmet. Men seniń alatuǵınıńa isenetin edim. Raxmet, jora. Hey, diplomǵa da jetistik-ey. Ya, Dástan? Haw? Mende bir soraw bolıp turıptı da. Bir zatqa hayran bolıp turman. Nege? Keshe diplom jumısımnıń biraz shalaları bar dep ediń. Sonda búgin diplomdı qalay aldıń? Hámme nárseniń de ilajı bar ǵoy. Al. Biraz shıǵın shıǵarıwǵa tuwrı keldi. Shıǵın? Shıǵın shıǵarǵanı qalaysha? Onsha sadasań, qalay bolatuǵın edi? Baha qoymaǵan muǵallim menen kelisiwge tuwrı keldi deymen de. Haw. Bizler túni menen kitap oqıp, konspekt jazıp, ele bunday da jollar bar eken-aw. Men bilmeydi ekenmen-áy. Sen kóp nárseni bilmeyseń. Yaqshı, onı qoysa, jora. Endi mine diplomdı aldıń. Awa. Keleshektegi maqsetler tuwralı ayt. Endi ne qılajaqsań? Ey, jora, Quda qálese, ózimniń jeke biznesimdi jolǵa qoymaqshıman. O, bolajaq biznesmen menen sóylesip tursań deseyshi. Awa, Quda qálese. Zor. Al, óziń ayt, óziń ne qılmaqshısań? Maǵan keletuǵın bolsaq, men álleqashan bir jumıs penen sóylesip qoyǵanman. Oho. Joqarı bir lawazımlı aǵamnıń qasına jumısqa kirejaqpan. Jaqsı. Aylıǵı da jaman emes. 8-10 million átirapında. 8-10 million? Awa. Yaǵ-áy, ras pa? Ras. Eger ózińdi jaqsılap kórsetseń, kóp uzamay orınbasarım bolasań degen. Oho. Bálkim baslıq ta bolıp qalarman. Yamansań, jora, yamansań. Biraq bul diplomdaǵı qánigeligińe tuwrı kele me? Tuwrı kele me dep, durıs, tuwrı kelmeydi. Biraq bul házir kimge qızıq? Bunıń menen kimniń jumısı bar? Qolıńda mına qattı qaǵazıń bolsa boldı da. Sawatıń bar ma, joq pa, ol házir hesh kimge qızıq emes. Házirgi zamanda, jora, aqshań bolsa, sheńgelde sorpa degen. Házir baslıqtıń kewlin tapsań, jumısıń pite beredi. Al men bolsam, soraǵanın álle qashan-aq ótkerip qoyǵanman. Qullası, jumısım tayın. Báleseń, jora, báleseń. Meyli, ne isleseń de, qayda júrseń de, aman júr. Áwmetińdi bersin, jora. Raxmet. Ózińniń de islerińe áwmet. Raxmet. Sennen úlken biznesmen shıǵatuǵınına isenemen. Raxmet, jora. Endi biraq jáne bir gáp bar da, joldas. Aw, ne gáp? Erteń oqıw pitken soń bir-birewdi umıtıp ketiw joǵınan. Qızıqsań-ay. O, sonsha jıl birge oqıdıq. Mine, pitkerip atırmız. Hesh qanday da xabarlasıp turamız. Yaqshı, jora. Balalardı kóp kúttirmeyik. Búgin kafege baramız dedik ǵo. Awa. Diplomdı juwmadıq pa? Júr. Juwsaq, jora. Kel. Aytana! Aytana! O ne? Úyde adam joq pa? Hásiretpe júrgen shıǵar. Dástanbek qayda? Dástanbek pa? Jumısta. Jumısta? Awa. Awa. Mektepte emes pe? Ne mektep? Balamızdıń úlkeygeni qashshan. Iya. Aǵası, ne boldı, amanshılıq pa? Aw, dawısıń degen ana jaqta esitilip tur ǵoy. Óytip baqıra ber. Uf. Túsim eken ǵo. Tús? Awa. Ey. Alla, Alla. Oy, oy. Júrek jardıń ǵo. Ey, anası. Apa deymen degenshe, balamız da jumıslı boldı. Onıń ústine tabısı da jaman emes. Awa, awa. Aw, keshe jaǵında ózi qálegen mashinanı áperdik. Endi bir jaqsı qız tawıp úylendirip qoysaq, ya? Biraq qız jaqsı jerden bolıw kerek. Háy, aǵası, Qudayǵa shúkir, balamız degen qatarınıń aldı. Awa. Aw, jumıs bar, mashını bar. Minemen degen shańaraqlar qızın beredi. Beredi. Ay, ay, aǵası, balamızdıń toyın ana bir Sultan saray ma, Kárwan saray ma, ay, Altın sarayda ma bereyik? Sonday dápteri menen bereyik, kelgen adamlardıń awzı láp ashılmay. Ey! Balamızdıń kelesheginen kewlim toq-aw. Biraq usı jetiskenliklerin biyshara atası da kórgende me? Ey. Awa, aǵası, nesin aytasań? Atam biyshara degen Dástanbekti sonday jaqsı kóretin edi-aw. Awa. Tiye bersin. Aytpaqshı, waqıt bolıp qalıptı ǵoy. Men jumısqa kettim. Sen otıra bermey, háreketiń tezlet, yaqshı ma? Neniń háreketi? O, kúni menen ne haqqında sóylestiń? Otıra bermey, ana balanı qızıp jet deymen de. Ey. Way-bu, haw, aǵası, ele qoyıp tur. Bálkim balamızdıń qálegeni bar shıǵar. Ya. Sen-ám bir asıǵasań da turasań. Aytpaqshı, ol jaǵın oylamappız ǵo. Ay, meniki bir jaqsı niyet ǵo. Balamız tezirek úylenip, xojalıqlı bolsa, xojalıqtıń júgin tezirek moynına alsa, men de bir jurt qusap dem alar edim. Ey, aǵası-aw, haw, ele kelindi de túsirermiz, haw, toydı da berermiz. Hay, aǵası, úydiń tórinde ǵana otırıp, ekewimiz aqlıq baǵıp otırmasıq pa, aǵası? Ilayı, áwmin. Áwmin. Aytqanıń kelsin. Áwmin. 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 Al, onda men kettim. Yaqshı. Kempir. Haw. Háy, háy! Kempir emes? Aw, endi jaqında kelin túsirsek, sen kempir, men ǵarrı bolamız ba? Háy, aǵası, ey, tappaytınıń joq. Yaqshı, yaqshı. Yaqshı. Kettim. Jaqsı bar. Kirsem múmkin be, balam? Keliń. Xosh, xızmet. Áy, balam-ay. Men hár kúni hár iske bara berip sharshadım. Mınaw biziń úydiń dáwkimetleri. Bilmedim. Bázi bir jerleri kemis dey me, anaǵan barsam anaw, mınaǵan barsam mınaw dey me. Áy, qullası, barmaǵan jerim qalmadı. Kempirim de ólgeli, mına úydiń ǵalma-ǵalı meni kórip jatır. Áy, usını bir óziń kórip berseń ǵoy. Endi, aǵa, ózińiz de bilmeytuǵın adamlardıń aldına bara bergen shıǵarsız da. Bunday hújjetlerdi jaqsı túsinetuǵın, biletuǵın qánige, minekey, men ǵoy. Haw, haw, bereket tap, balam-ay. Ay, usını bir óziń jaqsıraq maǵlıwmat berip túsindirseń-ay. Endi, aqsaqal, túsindirgende bılay boladı. Bul hújjetlerdiń waqtı ótip ketken. Jalpaqsha aytqanda, srok bitken ǵoy. Endi bunı qaytadan tuwrılayman degenshe kóp áwere bolasız. Waqtıńız da ketedi. Adamdı kóp hálek etetin jumıs ta. Yaq demeseńiz, men sizge basqa joldı aytayın. Aytıń, aytıń, balam. Aw, men ózi sonday járdem beretuǵın adam izlep júrmen ǵoy. Endi, aqsaqal, az-maz tólemi bar. Sonı maǵan tóleseńiz, bul hújjetlerdiń barlıǵın túpten ózgertip, qayta rásmiylestirdim degen bále menen tuwrılap beremen. Jumısıńız pite qoyar. Hay, jaqsı bolar edi-ay, balam. Hay, bolmasa, hár kúni anayaqtan mınayaqqa bara berip, tabanım da tozdı. Meyli, aǵa. Ataǵanıńız házir qasıńızda ma? Ol ne degeni? Endi mına hújjetlerdi rásmiylestiriw ushın ketetuǵın ǵárejetti aytaman da. Á, ǵárejet pe? Ǵárejet bar ǵoy. Qay jerge tólep bereyin? Aw, aǵa, hesh jerge barıw shárt emes. Maǵan bere ber. Sonday ma? Endi, aǵa, házir xalıq hár jerge barıp áwere bolmasın, hálek bolmasın dep, hámme jumıs usı jerde pitedi. Al, sonda tólemi qansha boladı? Qansha dep, bálkim, meniń ornıma basqa birew bolǵanda kóplew soraǵan bolar ma edi. Men óytip kóp soramay-aq qoyayın. Atamday adam ekensiz ǵo. Endi, yashullı, bir domalaq kóginen bere qoyıń. Bir domalaq? 100 dollar ma sonda? Ne? 100 dollar? Bári qızıq adam ekensiz. 100 dollarǵa ne beredi, aqsaqal? Házir yashullılar menen restoranǵa barıp bir otırsań, sonıń ózinde 4-5 million menen ketedi. Bir domalaq kóginen 100 dollar emes, 1000 dollar boladı, yashullı. O, 1000 dollar? O, onshama ne? Sál arzanlaw aytıwdıń ilajı joq pa? O, endi, aǵa, úlken jırtıqqa úlkenirek jamaw ketedi degendey, al mına siziń jumısıńız biraz úlkenirek. Sonda da mınawıń nırqqa sıymaytın baha ǵoy. Sál ırabay menen bola ber. Ey, aǵa, bul ne sizge bazar ma, sawdalasıp otıratuǵın? Xalıqqa arzan aytsań da jaqpaysań. Mına hújjetlerdiń waqtı ótip ketip, erteń isińiz sotqa asırılsın. Men soraǵan 1000 dollardan neshewi shıǵadı, á? Sonda kóreyik, kimge jumısıńızdı tuwrılatar ekensiz. Sonda da insap penen isley beriń. Men sizdi zorlap atqanım joq. Sál kelistirip bere qoysa, balam, endi. Yashullı, men jumıstıń pitetuǵın jerin ayttım. Jaqpasa, áne esik, ózińiz bilesiz. Qurı jumısıńız pitpey júre beredi. Yaqshı, balam. Men onda úydegiler menen bir oylasıp kóreyin. Oy, nesin oylaysız? Neni oylaysız? Al, bunıń hesh qanday oylaytın jeri joq, aǵa. Jańaǵı men aytqan aqshanı alıp kelseńiz, jumısıńız pitedi qaladı. Qasıǵı da toq, qoy da aman degendey. Sonda da, balam, mendey bir ǵarrıǵa sál jeńillik etseń bolar ma edi? Ey, aǵa, qurı waqtıńdı alıp tursız ǵo. Ayttım ǵoy, jaqpasa, áne esik, kete beriń dep. Meniń sizden basqa da qansha jumıslarım qarap tur. Ey! Oyınshıq kóre me? Balam, atıńız kim edi? Jazıp qoyıptı ǵoy esikke. Kirerde oqımadıńız ba? Jaqsımuratov Dástanbek Batırovich. Yaqshı, Dástanjan balam. Keyinlew kelermen. Yaqshı, yaqshı. Alo. A. O, e, sen be ediń, jora? Al, jumısta ma? A, keldiń be? Awa, awa. Ya? Oybu, qalay beremiz, qalay beremiz? Keshe men saǵan barlıǵın túsindirip ayttım ǵoy. Kelgen bolsań, asxanaǵa bar. Awa. Sóytip bir shórek nan menen bir sháynek shay ayt ta. Awa, jańaǵı shórek nandı ortasınan ekige bólip, ákelgen aqshańdı bir-bir arasına salıp qoy. Hesh kim bilmesin. Ya. Oybu, uwayımlamasa. Ya, ya, hesh kim tiymeydi. Awa, ózleri ákelip beredi. Ya? Oybo, jumısım pitti dep esaplay berse, men ózim saǵan kepillik beremen dep ayttım ǵoy. Awa, búgin-erteń jumısım pitiwden ózim saǵan xabarlasaman. Bola ma? Yaqshı. Mına aqsha da keletuǵın boldı. Endi bir házir dem alıp alsam bolatın shıǵar. Qattı sharshap kettim-ey. Múmkin be, Dástanbek Batırovich? Oho, Áziyma xanım, sizge barlıq waqıtta múmkin. Keliń. Azanda soraǵan hújjetlerińiz, qol qoyıp berseńiz. Janım meniń. Qáne, qay jerine qol qoyıp bereyin? Mine, mına jerge. Boldı ma? Mına jerge. Keshe kútip edim. Keshe, sol, mınaw kóp ǵoy. Jáne bar ma? Awa, awa. Mına jerde. Kelmedińiz? Endi keshe yashullılar menen májiliste biraz uslanıp qaldım. Bolmasa baraman dep otırıp edim. Endi Áziyma xanım, endi bir mártege keshirimli bolsın. Meyli, Dástanbek Batırovich. Baslıq ózgerip ketken be? Al, mine. Endi boldı ma? Awa, endi boldı. Áziyma xanım. Múmkin bolsa. Múmkin. Sizdey gózzal qız ushın hámme nárse múmkin. Bilesiz, inim jaqında oqıwın tamamladı. Sol inimdi jumısqa kirgizip berseńiz dep edim. Álbette, álbette. Inińdi jumısqa kirdi dep esaplay ber. Jumısqa kirgiziw ishki. Kerek bolsa. Múmkin be, Dástanbek Batırovich? Yaki biymáwrit keldim be? Yaq, jora, kelip keldim. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Densawlıqlarıń jaqsı ma? Shúkir. Áziyma, bizge eki kofe ákelip beriń. Ájep boladı. Kel, otır, jora. Joldas! Ey, joldas! Al, al. Otırsa. Al. Qalay, jora, jumıslar? Bizdi de joqlaytuǵın kúnleriń bar eken ǵo. Bar, jora, bar. Keshir, jumıslar menen bolıp hesh joqlay almadım. Ya, meni ǵoy, ózim-ám bir joram bar edi-aw dep joqlayın demeyseń ǵo. Sonda ne? Sizdiki jumıs, mına bizdi qarap otırıw deyseń be? Qatırasań, jora. Dástanbek Batırovich. Aw. Kofeńiz. Ákeliń. Ey, jora. Raxmet. Basqa hesh nárse kerek emes pe? Yaq, raxmet. Eger kerek bolsa, shaqıraman. Joldas, ayta ber. Joldas? Ey, joldas! O bir moynın sınǵan shıǵaradı ǵo. Kóziń tiyip qalmasın. Yamansań, yamansań. Awa, biziń aldımızǵa qanday samallar shıqtı? Ey, jora, bileseń, jeke biznesimdi eplep jolǵa qoyıp atırman. Awa. Házir bir minut. Alo? Al, aǵa. Keldim, keldim, aǵa. Way-bu, aǵa. Aw, ózimniń birge oqıǵan joram. Awa, joram ózim. Aw, ne ol, qolın qoyadı da berip jiberedi. Awa, yaqshı. Yaqshı, yaqshı. Házir baraman. Yaqshı. Awa, awa, sóytip, sóytip. Endi sonı biraz keńeytsem be dep edim. Jaqsı ǵo. Oń bolsın. Áwmiyin, jańa, áwmiyin. Al, bizge ne qızıq? Endi soǵan jer kerek. Mine, mına hújjetlerde bári rásmiylestirip kórsetilgen. Usı jerdi alajaqpan. Endi soǵan seniń bir kishkene ǵana qolıń qoyılǵan qaǵaz kerek bolıp tur, jora. Tanısıp shıqtım. Aha. Biraq bunıń bir kemisi bar. Aw, mine, bunıń hesh qanday kemisi joq. Mine, bári tolıq. Tek sen qol qoyasań, mine, pitedi qaladı buǵan. Meni túsinbey atırsań, joldas. Bul hújjetti alıw ańsat emes. Bir meniń qaǵazım hesh nárseni sheshpeydi. Bunı, jora, joqarıdaǵılar sheshedi. Joqarıdaǵılar? Al, endi men ne islewim kerek? Áne, gáptiń usı jaǵına keliw kerek. Endi, eger az-maz tólemi bar, sodan qashpasań, qalǵan jaǵın barlıǵın ózim-aq pitkerip bereyin. Aw, ne tólem, qansha tólem? Qansha de, ózimniń joramsań ǵoy. Saǵan anıǵın aytaman. Shama menen kógine mınanday. Mınaw 5000 ba, 500 be? Ne? 500? 500 ge ne beredi? 5000 dollar. 5000 dollar? Ya, onshama ne? Sál insap penen bola berseshi. Ey, ástenirek. Men sen joram dep arzan aytıp turman ǵoy. Sen ne, mına jerdi alıw ańsat dep pe ediń? Yaq, durıs, jora, ańsat emes. Biraq sonda da tap házir qasımda joq ǵoy, jora. Qasıńda joq bolsa, tapqanda keleseń. Bular bárin ańsat kóredi. E, Dástan, jora, ol sonsha jıl birge oqıdıq, jora boldıq. Ol sodan tapqandaǵı paydań usı ma? Bir qol bolsa, qoyıp berip jibere ǵoysań. Joldas, seniń islep atırǵanıń biznes. Bizneste jora-joldas, aǵayin-tuwǵan, tanıs-bilisshilik ketpeydi. Erteń óz biznesińdi jolǵa qoyıp alsań, jańaǵı men soraǵan aqshanı 10 ese qılıp alatınıńdı bilemiz ǵoy. Qala berse, onıń barlıǵın men qaltama basayın dep atırǵanım joq. Meniń de ótkeretuǵın jerlerim bar degendey. Ey, Dástan, seniń mına islep atqanlarıń qıp-qızıl korrupciya ǵoy. Házir mámleket tárepinen korrupciyaǵa qarsı gúres qatań túrde jolǵa qoyılǵan. Meyli, maǵan aytqanlarıńa qapa bolmayman, biraq sen nadurıs joldasań. Eger erteń qamalıp-pamalıp ketseń bar ma, ey, áke-shesheńdi... Ey! Sen maǵan aqıl úyretpese, sen maǵan násiyat oqımasa! Qudayǵa shúkir, násiyat aytatuǵın ata-anam bar. Men sonsha jıl jora boldıq, birge óstik, bir jumısım sennen piter dep quwanıp kelip edim. Al sen bolsań, doslıqtı álleqashan aqshaǵa almastırıp bolǵan ekenseń. Átteń. Ele de kesh emes. Kózińdi ash, jora, kózińdi ash. Bar, barsa, mına qaǵazlarıńdı alıp kel. Ózinshe aqıl úyretkisi keledi. Joram she? Eshek joytpaǵannıń bári aqıllı. Kim? Sen be ediń, Azima? Ne boldı? Dármenov degen puqara kelip turıp edi. Kim? Dármenov. Dármenov. Kirsin. Sen múmkin be, Dástanjan balam? Siz be edińiz? Awa, awa, men ǵoy, balam. Ne ol? Men aytqandı tuwrılap kele atırmız ba? Awa, balam, bárin tuwrıladım, bárin. Meniń aldıma kim kelse de kirgizbeydi. Hesh kim kirmesin. Aǵa, jańaǵı alıp kelgenińizdi mınanıń arasına salıp jibere qoyıń. Minekey, balam. Diywaldıń qulaǵı bar degendey. Mınaw basqa gáp. Ey, aǵa, endi jumısım pitti dep oylayman. Anıq pa, balam? Anıq. Men ózim sizge kepillik beremen. Bereket tap. Qáne, hújjetlerińizdi jáne bir kórip jibereyin. Tak, tak, tak. Kadastrdan. Nalog. Oy, mına qara, aǵa. 10 jıldan beri almastırılmaǵan. Endi o zaman qayda, bu zaman qayda? Házir hámme nárse mına kompyuterdiń ishinde ǵoy. Yaqshı, yaqshı. Uwayımlamań, aǵa. Ózim barlıǵın pitkerip beremen. Gápti usınnan baslaw kerek edi da. Házir endi mashqalanıń barlıǵın pitkerip beredi usı nárse da. Kimsizler? Biz Milliy qáwipsizlik xızmetinen, kapitan Axmetov bolaman. Ne qáwipsizlik, ey? Túsinbedim. Aslanbek Batırovich, siz puqaradan korrupciya jolı arqalı pul alıp atırǵanıńız haqqında dálil menen qolǵa alındıńız. Yaq. Leytenant, tintiwdi basladı. Yaq, bunday bolıwı múmkin emes. Siziń aldıńızda otırǵan puqara Dármenovtan hújjetler rásmiylestirip beriw ushın 1000 dollar muǵdarında para talap etip, sol paranı házir ǵana aldıńız. Puqara Dármenov? Awa, men. Yaq, yaq, bunday bolıwı múmkin emes. Hesh qanday dálillerimiz joq. Dálillerimiz joq? Mınaw ne? Dálil. Bul pullarǵa arnawlı boyawlar menen islew berilgen. Házir pulımız payda. Ózbekstan Respublikası Jınayat kodeksiniń 210-, para alıw, b punktine kóre qolǵa alındıńız. Puqara Dármenovtıń bizge bergen kórsetpesi hám mına aldıńızdan tabılǵan pullar jınayatıńızǵa ayqın dálil boladı. Inspektor, alıp shıǵıp ketiń. Yaq, hey, ne haqqıńız bar? Hey, jiberiń! Puqara Dármenov, ele siz benen basqa jerde sóylesemiz. Jiber! Jiber! Húrmetli puqara, siz de bizben júriwge tuwra keledi. Hesh qanday ayıbım joq. Meniń hesh qanday baylanısım joq. Yaq, meniń haqım. Raxmet, aqsaqal. Sizdey insanlar bizlerge kerek. Aǵası, balamızdı kórdiń be? Yaq, kórsetpedi. Dım ilajı joq pa eken? Ilajı joq, Ayǵana, ilajı joq. Jap-jas balamız sol jerde qala bere me? Jap-jas balamızdı qutqarıp qalmasaq, qanday ata-ana bolǵanımız? Ey, insan! Balam usınday iske shatılǵanda járdem etpeytuǵın qanday áke bolǵanıń? Ózi kúyip turǵan júregimdi ábden órteme, Ayǵana! Barmadı dep oylaysań ba? Bardım, bardım. Hátte tergewshige de barıp qaldım. Awzıńa sıyǵanın sora, bar dúnyam seniki dedim. Kúshli aybatlar nızam kúshi menen tilimdi kesti. Adamlardan uyattı aytsań-ǵo, dos-dushpan ne deydi? Dástanbek, balam! Janım, balam! Balam, gúzde jaqsı jemis jegiń kelse, báhárińe itibarlıraq bol dep edim. Balań qatarıńnıń aldı boldı ma? Sen oylaǵanday perzent bola aldı ma? Yaq, aǵa, meni keshir, aǵa. Aǵa! Aǵa! Aǵası, aǵası, ne boldı? Qorqıtpa meni, ne boldı? Barlıǵına ózlerimiz ayıplımız. Balanı jaslayınan aqshaǵa úyrettik. Bazar-buzarın qadaǵalamadıq. Ákeń bayǵus gúzde jaqsı jemis jegiń kelse, báhárińe itibarlı bol dep edi. Men báhárde itibarsız boldım. Balamnıń tárbiyasına biypárwa boldım, ákejan. Aǵası, aǵası, balamız keledi, ya? Dástanbek balamızdı ákeleseń, ya? Ya, nege indemeyseń? Balamız keledi dep ayt! Balamız keledi dep ayt! Ayt, Aynamas, ayt! Balamız keledi dep ayt, aǵası! Yaq! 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 Dástanbek! Dástanbek, balam, keshir! Ay, balajanım-aw! Janım balam! Ay! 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 Aydana! Aydana! Tur! Kózińdi ash! Aydana! Alo! Alo, tez járdem! Alo! Tur, Aydana! Kózińdi ash! Aydana! Ózbekstan Respublikası Prezidentiniń 2019-jıl 6-dekabrdegi PF 5888 sanlı jaza múddetin ótep atırǵan, qılmısına shın júrekten pushayman bolǵan hám dúzeliw jolına qádem qoyǵan bir topar shaxslardı ápiw etiw tuwrısındaǵı pármanına tiykarlanıp, Jaqsımuratov Dástanbek Batırovich óz waqtınan burın azat etilsin. Dástanbek balam, mına aqshanı al. Erteń oqıwıńnan qaytarsań, eń qımbat, eń bahalı shokoladtı alıp je. Yaqshı ma, balam? Aǵa, aǵajan! Dástanbek balam, eger aytqanımdı qılsań, erteń oqıwıńa kóp aqsha beremen, yaqshı ma, balam? Apa, anajan, anajan! O, aǵam keldi! Aǵa, aǵam keldi! Aǵa! Men bir jumısım sennen piter dep quwanıp kelip edim. Al sen bolsań, doslıqtı álle qashan aqshaǵa almastırıp bolǵan ekenseń. Meni keshir, joram! Meni keshir! 200 dollar? Sál arzanlaw aytıwdıń ilajı joq pa? Aqshamız kerek emes, aǵa! Aqshamız kerek. Dástanbek Batırovich, inimdi jumısqa kirgizip berseńiz dep edim. Gúzde jaqsı jemis jegiń kelse, báhárińe itibarlı bol, balam. Ata! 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 ayıplı? Kim? Kim? Men, men óz nápsimniń qulına aylandım. Nápsiniń iytine talandım. Dúnya az waqtında bárine jeter. Insap paqır azǵa qanaǵat eter. Dúnya bolǵan sayın nápsi degen iyt shınjırın julqılap qutırıp keter. Super boldı. Ey, Dástanbek, batırdıń. Молодцы, ребята. Qoyshı qayaqta? O, ajaǵa, assalawma áleykum.